Halo dokter, stop kasih obat batuk buat anak-anak. Iya, dokter nggak salah dengar. Jangan lagi kasih obat batuk buat anak-anak. Kenapa gitu? Jadi ada nih studi dari Cochrane yang udah menguji manfaat obat batuk dibandingkan dengan placebo pada anak. Ternyata kalau lihat hasil studinya pada 1036 anak, belum ada bukti yang kuat tentang manfaat obat batuk. Terus ada juga nih studi yang lihat juga kalau dari sekitar 4.000 anak di bawah 12 tahun yang mendapatkan obat batuk, ternyata 20%-nya mengalami takikardia, somnolen, halusinasi, dan agitasi. Yang bikin kaget juga, ada 20 anak yang meninggal. 70%-nya berusia kurang dari 2 tahun. Oke, sebelum kita bahas lebih lanjut, yuk upgrade skills dan CV dokter melalui e-course di Alomedica. E-course ini dibawakan oleh dokter-dokter yang tentunya expert di bidangnya ya. Terus, yang dokter perlu tahu, e-course ini bisa dokter akses kapan aja dan di mana aja. Jadi, buka e-course di website Alomedica sekarang. Udah gitu, ada juga nih kasus-kasus di mana obat kayak kodein dan dextromethorphan itu salah digunakan, soalnya obat-obat ini bisa menyebabkan euforia. Nah, kita harus ingat betul kalau batuk itu sebenarnya suatu respon alamiah yang bertujuan untuk membersihkan iritan dari saluran napas. Jadi, batuk itu sebenarnya baik ya. Udah gitu, batuk akut pada anak itu kebanyakan disebabkan oleh virus. Jadi, batuknya akan hilang sendiri dalam waktu 7-10 hari. Ingat ya, kalau obat batuk itu nggak mempercepat durasi penyakit. Kalau gitu kita bisa kasih apa dong buat anak yang batuk? Oke, biar batuknya reda, dokter bisa menyarankan anak supaya ia banyak istirahat dan minum air. Bisa juga irigasi nasal dengan cairan salin. Karena udah terbukti bisa mengurangi gejala ispa termasuk batuk. Coba deh, klik link di atas buat tahu caranya. Dokter juga bisa saranin orang tua untuk kasih madu buat anak yang batuk. Tapi, madu hanya diberikan pada anak yang sudah berusia 1 tahun ke atas ya. Itu dia alasan kenapa nggak usah lagi resepin obat batuk buat anak. Buat tahu lebih banyak tentang batuk pada anak, yuk klik link di description box. Like dan share supaya semakin banyak dokter yang tahu info ini dan subscribe channel Alomedica serta nyalakan lonceng notifikasi agar selalu up to date dengan video selanjutnya. Jadi dokter andal dalam genggaman, salam Alomedica!